מיר זענען נאך אידישע קינדער רבותי, אונז ווייס מיר, אונז גלייב מיר, אונז זענען מאמין באמונה שלימה, ס'מוז זיך אריינלייגן אין קאפ אז ס'איז נאר דער אייבישטער, אונז גלייבן אין לא יטיל ממית ולא ירד מחיה, און נישט דער און נישט יענער, אז דער רבונו של עולם רעדט, רבונו של עולם רעדט, און מיר לעבן מיט די אמונה. זאגט ס'איז געווען א פסוק אין תהילים דוד המלך זאגט סכותה לראשי ביום נשק, חזל דרש'נען ביום נשק זה נשקו של גוג, זה נשקו של גוג, ביי מלחמת גוג ומגוג האט דוד המלך געבעטן שיץ מיר אויפן קאפ, ער האט אמאל געשריגן הרב שך פלעגט יעדן יאר פלעגט ער ביי אחר כלה פלעגט ער רעדן אויף דעם פסוק, ער פלעגט וויינען, דאך אויך אריבער אלץ פון די מלחמה. האט ער געווען אויף דעם פסוק, ס'איז א כותל רעש און נשק, האט ער איין יאר דארטן געווען, איך פארשטיי נישט, דוד המלך בעט אויפן קאפ, ביי מלחמה אויפן קאפ, און וואס איז מיט די מאגן און וואס איז מיט די פיס? האט ער געזאגט, דוד המלך האט געבעטן היט מיר, ווען ביי מלחמה ווערט מען מבוהל, מען הערט באמבאמס, מען ווערט מבוהל, מען ווערט דערשראקן, מען היט נאר אויפן קאפ, די קאפ זאל זיין מיט אמונה, וויסן אז ס'איז נאר איין אייבישטער, ס'איז א כותל לראשי ביום נשק, וויסן אז ס'איז נאר איין אייבישטער, אין עוד מלבדו אפס זולתו, וואס איז נאר איין. דערציילט ס'איז געווען ר' מאטל פאגערמאנסקי איז ארויסגעגאנגען אינמיטן קריג, געווען דארט אין די געטא אין קאוונע, איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן און האט געזען אז אפאר אינגעלייט זענען אזוי אנגעזעצט, צעבראכן, האט ער געפרעגט וואס איז געשען דא? און פרעגט וואס איז געשען? דער רב ווייסט נישט וואס איז געשען? מ'הרג'עט דא מענטשן ברצחנות די ימח שמם, וואס איז געשען? זאגט ער יא, אבער איך דארף פרעגן צוויי שאלות וואס איר וועט מיר מודה זיין, האט ער אזוי געזאגט, דא שטייט דארטן א זעלנער א נאצי ימח שמו, דער נאצי האט א תאווה צו הרג'ענען אידן? האבן זיי געזאגט יא. טאמער העט ער הרג'ענען א אידן אן קיין פקידה, אן קיין באפעל, איינער העט אים מעמיד זיין למשפט אויף דעם? איינער העט אים מעמיד זיין? ניין. איז איך פארשטיי נישט פרעגט ער זיי, ער האט א תאווה צו הרג'ענען אידן, און טאמער ער העט הרג'ענען אידן אן קיין פקידה העט אים קיינער גארנישט טוהן, קען ער נישט מעמיד זיין למשפט, און פארוואס הרג'עט ער נישט? ער ארבעט אויף זיינע תאוות, פארוואס ארבעט ער, הרג'ט ער נישט? האט ער זיי געשריגן, און וואס איז די פשט? ווייל אז דער רבונו של עולם זאגט הרג'ע נישט, הרג'ט ער נישט, איז זאלסטו פארשטיין ווען ער הרג'ט יא איז ווייל דער רבונו של עולם האט געזאגט. ממילא נעם ארויס פון קאפ, האט ער זיי געשריגן, נעמטס ארויס, קוקט נישט אויף אים, ס'איז דער רבונו של עולם זאגט אים, ווייל דו זעסט דאך ער האט א תאווה צו הרג'נען און ער הרג'ט נישט. פארוואס ווייל דער רבונו של עולם זאגט ניין? איז זאל פארשטיין ווען ס'איז יא, זאל פארשטיין ווען ס'איז ווען ער הרג'עט יא, זאל פארשטיין ווייל דער רבונו של עולם זאגט אים. די אידן האבן געזאגט, די אינגעלייט, זיי האבן איבערגעלעבט דעם קריג, אבער זאגט זי, זיי האבן איבערגעלעבט זייער די ווערטער מיט אנדערן לעבן, זיי האבן געזען די נאצים ימח שמם, ס'איז דאך געווען א פחד, דארף נישט מסביר זיין די פחד דארט, אבער זיי האבן געלעבט, זיי האבן נישט געזען די נאצים ימח שמם, זיי האבן געזען נאר, להבדיל, זיי האבן געזען נאר דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם איז מחליט יא, ניין, ניין, יא. דאס איז א כותל ראשי, רבותי, אביסל דעם קאפ מסדר זיין. וויסן מיר זה אמר ותהי השם לא ציוה, נישטא גארנישט אן קיין ציווי השם, אן קיין ציווי השם איז גארנישטא, ווייל ס'איז דא איינער האט געזאגט אז אריינגיין אין שפיטאל, און נאך איינער דארף גיין אין שפיטאל, מזמור יענך הייבט זיך אן יענך השם ביום צרה, ס'ענדיגט זיך המלך יעננו ביום קראנו, האט ער געזאגט אז אריינגיין אינדערפרי אין שפיטאל מוז זען אויס ס'קומט א יום צרה. זאגט סוף טאג האט ער געזען ס'איז געווען א יום קראנו, א קרבת אלוקים, געלעבט מיט גערעדט צום אייבערשטן, אמונה מיטן אייבערשטן, און ס'איז געווען א יום קראנו איז דאס געווען, במה דברים אמורים, רבותי די תקופה גייט אריבער גיין, ס'איז דאך אריבער גיין די תקופה, אבער זעהן אז ס'גייט אריין די תקופה יא מיט אמונה, ער לעבט מיטן אייבערשטן, לעבט מיטן אייבערשטן, און ס'איז דא וואס זענען אזוי צופליקט, צומישט, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מ'לעבט. און זאגן דער אור שמח אין דווינסק, ער איז געווען רב אין דווינסק, דער אור שמח, און ס'איז געווען דעמאלטס אין דווינסק, איז געווען דארט געפלויגן פגזים, איז געווען דארטן א גרויסע עולם וואס האט געוואלט אריבער גיין אין א רואיגערע שטאט, א שטילערע שטאט, און דער אור שמח האט נישט געלאזט, ווייל ער האט געשריגן די באקאנטע ווארט זיינע, א יעדע באמבע האט א אדרעס, יעדע באמבע האט א אדרעס, האט ער נישט געמיינט א אדרעס, אדרעס אויף וועמען, נו? אדרעס אויף וועמען, ממילא קענסטו נישט אנטלויפן. אזוי האט ער געזאגט. און די מעשה אזוי, דאס ברענגט, דער סטייפלער ברענגט עס אין קובץ איגרות, איגרת נ ד, און ער שרייבט דארטן אז די ווערטער זיינע האט זיך מוכיח געווען מיט א מעשה. דער שמח האט געדארפט זיין אינמיטן מלחמה, געווען ביים ערשטן וועלטס קריג איז דאס געווען, יא? און אינמיטן מלחמה האט ער געדארפט זיין אין ווין, ער איז אריינגעפארן פון דווינסק קיין ווין, און דארטן אין ווין האט אים געטראפן דער ראש העיר פון דווינסק, ראש העיר פון דווינסק, און האט אים געזאגט אז ער האט א א רכב, וויאזוי רופט מען דאס, רכב מוגן, מוגן, הא? א מוגן, יא, א טייערע קאר, האט ער געוואלט, ער האט שטארק מכבד געווען דעם אור שמח ראש העיר, האט ער געוואלט אים מיטנעמען מיט זיין קאר. און דער האט אים עכט נישט געוואלט בשום פנים ואופן, ווייל ער האט געוואלט פארן מיט אידן, מיט א פשוטע וואגן, מיט א פשוטע וואגן מיט אידן, ער זאגט למעשה איז דער ראש העיר געפארן מיט די רכב מוגן, און אינמיטן געפלויגן א פגז, דער ראש העיר מיט אלע יושבים דארטן זענען צוזעצט זענען צוהרג'עט געווארן, און דער פשוטע יו"ר הגולה פון די אידן איז געראטעוועט געווארן, אזוי האט מען געזען אז יעדע וואגן האט א אדרעס, יעדע באמבע האט א אדרעס. יא, ס'איז זמן אביסעלע זיך גוט אריינלייגן ווי מ'האט אויסגעלערנט פון בעל שם הקדוש, הקדוש ברוך הוא משגיח בפרטי פרטיות, רירט זיך נישט קיין אבר, רירט זיך נישט אן קיין ציווי השם, נישט קיין באמבע קיין שום דין, דאס איז די גרעסטע התעוררות רחמנות וואס איז דא פאר א אידיש קינד, די אמונה, א מורא'דיגע לשון אין חינוך אין תקי"ב, מורא נוראות, ס'איז כדאי אביסעלע צו געדענקן, ס'איז נישט נאר די טילים פון איראן, ארום און ארום, יעצט יעצט רעדט מען דא אביסל אלט און געדענק אזא חינוך, ער דער חינוך זאגט אין תקי"ב, די עולם ווייסט אז די גמרא אין שבועות ט"ו, וויאזוי ווערט אנגערופן יושב בסתר? שיר של פגועים, וואס ער גיבט א לשון פון א ראשון, פארוואס הייסט עס פגועים? פירוש פגועים, ער שליסט אויס אויף דעם הבטחה דער חינוך. און פירוש פגועים, כלומר, זאגט ער שאמירת אלה המזמורים תועיל לשמר מן הנזיקין, ס'העלפט צו אפהיטן פון אלע נזיקין יושב בסתר, און יעצט זאגט ער פארוואס, זאגט ער ווייל שיש בהם דברים אין יושב בסתר שטייט ווערטער וואס יעוררו נפש היודע אותם, דער וואס פארשטייט די ווערטער איז עס אים מעורר לחסות בשם יתברך, ולהשים כל מבטחו, אריינלייגן די גאנצע האפענונג אין מקלט אין רבונו של עולם, יעורר אין נפש היודע אותם, לחסות בהשם יתברך ולהשים כל מבטחו, ולקבוע בלבבו יראתו ולסמוך על חסדו וטובו, יעצט הערט וואס ער זאגט די קומענדיגע ווערטער, ומתוך התעוררות על זה יהיה נשמר בלי ספק מכל נזק, חינוך. מתוך התעוררות על זה אז דו ביסט זיך מתעורר, יא ס'איז נאר דער אייבערשטער, איך גיי אריין אין אייבערשטן, דער אייבערשטער טוט, יהיה נשמר בלי ספק מכל נזק. רבותי מען דארף עס בכלל געדענקען דעם חינוך, ס'איז אויף אלע, ער רעדט אלע נזיקין שבעולם, נישט נאר אויף די, אויף דעם און אויף יענץ, מתוך התעוררות על זה יהיה נשמר בלי ספק מכל נזק, דערפאר איז דאס דער שומר מן הנזיקין דער יושב בסתר. אריינגיין אריינגיין אין דעם רבונו של עולם, אריינגיין אין רבונו של עולם, ווייל איר ווייסט דאך די גאנצע יושב בסתר געוואלט לא ישנא לך רע כי יצילך מפח יקיש, נו, בעבור זה יזך לך וואס ארץ מבטחת אלעס, פארוואס? ווייל כי אתה ה' מחסי. יא מען האט יעצט געזאגט ווי די חינוך לערנט פשט, יא כאטש ווייל דו גייסט אריין אין מחסי אין רבונו של עולם, און ממילא איז נישט שייך מתוך התעוררות על זה יהיה נשמר בלי ספק מכל נזק. רשי הקדוש זאגט דארטן עפעס נאך א ווארט, אויף כי אתה ה' מחסי לייגט רשי צו א ווארט, כי אתה אמרת ה' מחסי, ווייל דו האסט געזאגט ה' מחסי, און רשי זאגט והרי זה מקרא קצר, ס'פעלט דא א ווארט, והרי זה מקרא קצר הייסט ס'פעלט דא א ווארט. מען זאגט אזוי בדרך צחות, א רשי זאגט והרי זה מקרא קצר וואס בעט מען דיר ענדיגן תהלים? די צוויי ווערטער זאג השם מחסי און גיב א קוק וואס א שמירה דו קריגסט. והרי זה מקרא קצר. והרי זה מקרא קצר, זאגט רשי, וואס איז השם מחסי, אבער נישט געזאגט, לייג דא אריין אין קאפ השם מחסי, גיי אריין, גיי אריין, מתוך התעוררות על זה, יהיה נשמר בלי ספק מכל נזק. ער ברענגט דארטן ר' חאצקל אבראמסקי, אין פנינה רבינו יחזקאל, נאך סיביר איז ער דאך געווען אין לונדון, אין סיביר ווייסט דאך דער עולם, ער האט זיך געטראפן מיטן ריי"צ, און ער האט געזאגט דעמאלטס פארן ריי"צ אז ער האט געזאגט אינדערפרי מודה אני, האט ער געטראכט צו זיך וואס מודה אני? אויף וואס? אויף וואס שהחזרת בי נשמתי? קיין תפילין האב איך נישט, קיין גמרא האב איך נישט, קיין ציצית האב איך נישט, אויף וואס דאנק איך שהחזרת בי נשמתי? וואס וואס איז האט געזאגט פארן ריי"צ אבער רבה אמונתך, ס'ענדיגט זיך דאך רבה אמונתך, אויף לעבן מיט אמונה איז מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי, האט דער ריי"צ געזאגט ס'האט געלוינט די גאנצע סיביר זאל ארויסקומען אזא ווארט פון א אידן. מודה אני לפניך אז רבה אמונתך, מען שטארקט זיך מיט אמונה, יא מען שטארקט זיך מיט אמונה, איז זאגן ווען ס'איז געווען די פאגראמים דארטן אין לונדון האט ער געשריגן, ער האט געזאגט אזוי, ווען איך לייג דעם טלית אינדערפרי ארבע כנפות און איך זאג מה יקר בצל כנפיך יחסון פיל איך איך גיי אריין אין מקלט אינעם רבונו של עולם. און ער האט עס מסביר געווען, ער זאגט ס'איז נישט סתם, מען זאגט בצל כנפיך יחסון, איך גיי, ווען ס'איז געפלויגן די פאגראמים, איך פיל איך גיי אריין, איז שרייבט ער דארטן אין פניני רבינו יחזקאל אז ער האט געזאגט, ער האט געשריגן דעם עולם, ווען דער מענטש גייט אזוי אריין אין מקלט ביי בצל כנפיך יחסון, זאגט ער, האט ער געזאגט דעם עולם, לא יארע לו שום רע באותו היום, ואף אם יפלו פצצות בלייבן דארטן די באמבעס על ידו, אים קען עס נישט מזיק זיין. אז ער פיר ער שרייט אינדערפרי איך גיי אריין אין דירה מקלט. בצל כנפיך יחסון. ס'איז א מרחב מוגן. דער בטלית איז א מרחב מוגן, עס מאכט אויף א גאנצע טאג א מרחב מוגן. א ממ"ד. ווי האט ער געזאגט ממ"ד? וואס איז שטייט ממ"ד? מען מוז דאווענען, מען מוז דאנקען, וואס? יא, ארום ארום און ארום. א ממ"ד. א מקלט אין דעם רבונו של עולם, אין דעם רבונו של עולם מקלט השם מחסה. דוד המלך זאגט אין תהילים, דוד השם אורי וישעי, ממי יראו? השם עוז חיים ממי יפחד? וואס איז ממי יראו? פארוואס זאגט נישט השם אורי וישעי ולא יראו? וואס איז ממי יראו? השם אורי וישעי ולא יראו? וואס איז ממי? השם עוז חיים ממי יפחד? זאגט איינער אריינגעגאנגען צו א חתונה יא? ער האט זיך פארשטעלט אויף א בערעלע, א בער, איז געווען דארטן א אינגל האט געוויינט האט מורא, א בער האט מורא, ער וויינט, די טאטע וויל ער זאל אויפהערן צו מורא האבן, וואס טוט ער? איין זאך קען ער טון, ער נעמט אים אראפ די מאסקע פון יא, ער נעמט אראפ די מאסקע און דעמאלטס זעהט יענער אז ס'איז נישטא קיין בערעלע, ס'איז לא דובים ולא יער, יא, און נאר אזוי בארואיגט ער זיך, אזוי בארואיגט ער זיך. דער דוד המלך זאגט, השם אורי וישעי איך נעם אראפ אלע מאסקעס, תהלים, איך ווייס ס'איז דא א אייבישטער, און אין מיר, זאגט ער, איך האב נישט וואס צו מורא צו האבן.